dzisiejszym materiale przyjrzymy się mleku, produktowi, który od lat budzi emocje i rodzi liczne mity. W okresie po menopauzie, gdy szczególnie zależy nam na zdrowiu kości, układu sercowo-naczyniowego i ogólnej kondycji, warto opierać swoje wybory żywieniowe na rzetelnych dowodach naukowych. Postaram się rozwiać najpopularniejsze mity dotyczące mleka, odwołując się do wyników badań, które pokazują, że sytuacja jest znacznie bardziej złożona, niż sugerują uproszczone przekonania. Jednym z najczęściej powtarzanych mitów jest przekonanie, że spożywanie mleka zwiększa ryzyko raka piersi. Liczne badania epidemiologiczne dostarczają jednak sprzecznych wyników, co wskazuje, że wpływ mleka na rozwój nowotworu jest złożony. Przykładowo, analizy przeprowadzone na populacjach ze Stanów Zjednoczonych i Skandynawii sugerowały, że wysokie spożycie mleka mogło wiązać się z podwyższonym ryzykiem raka piersi, szczególnie tych typów zależnych od estrogenów. Z kolei badania prowadzone w Chinach czy Iranie wykazały wzrost ryzyka u kobiet spożywających duże ilości mleka, natomiast w niektórych europejskich populacjach, m.in. w Polsce, obserwowano efekt ochronny. Co więcej, wyniki badań pokazują, że choć spożycie mleka powoduje krótkotrwały wzrost poziomu hormonu wspomagającego wzrost komórek, nie przekłada się to na przewlekłe zmiany hormonalne zwiększające ryzyko raka. Dzięki temu możemy stwierdzić, że samo mleko nie jest czynnikiem decydującym. Dużo bardziej istotne są takie elementy jak genetyka, styl życia czy ogólna jakość diety. Kolejny popularny mit głosi, że spożywanie mleka zarówno pełnotłustego, jak i odtłuszczonego zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. W rzeczywistości ogromna metaanaliza obejmująca 29 badań kohortowych, w których uczestniczyło blisko 1 000 000 osób, nie potwierdziła takiego związku. Wyniki tych badań wskazują, że nie ma istotnej korelacji między ilością spożywanego mleka, a występowaniem chorób serca czy podwyższoną śmiertelnością. Co więcej, fermentowane produkty mleczne, takie jak jogurt, kefir czy dojrzewające sery, wykazują korzystny wpływ na układ krążenia. Badania wskazują, że regularne spożywanie takich produktów może obniżać ryzyko incydentów sercowych nawet o kilka procent. Wiele osób obawia się, że mleko może wywoływać przewlekły stan zapalny, co miałoby negatywnie wpływać na zdrowie. Jednak systematyczne przeglądy badań klinicznych nie potwierdzają tej tezy. Wyniki badań wskazują, że regularne spożywanie mleka nie podnosi poziomu markerów zapalnych, takich jak białko C reaktywne, interleukiny prozapalne czy czynnik martwicy nowotworów alfa. Co więcej, niektóre badania sugerują, że fermentowane produkty mleczne mogą wręcz obniżać poziom stanów zapalnych w organizmie. W praktyce oznacza to, że mleko, a szczególnie jego fermentowane odmiany, może wspierać organizm w utrzymaniu równowagi immunologicznej, co jest szczególnie istotne w prewencji przewlekłych schorzeń. Kolejnym mitem jest przekonanie, że spożywanie mleka prowadzi do nadmiernej produkcji śluzu, co miałoby pogarszać objawy astmy lub przeziębienia. W opublikowanych badaniach stwierdzono, że uczucie oblepienia w gardle, często przypisywane mleku, wynika z jego naturalnie gęstej konsystencji, a nie z faktycznego zwiększenia produkcji śluzu. Eksperymenty, w których uczestnikom podawano zarówno mleko, jak i napoje sojowe o podobnej teksturze, wykazały, że subiektywne odczucia nie przekładają się na obiektywne zmiany w funkcjonowaniu układu oddechowego. W innym badaniu sprawdzono też wpływ mleka na układ oddechowy dzieci z astmą i zdrowych. Wyniki nie wykazały żadnego negatywnego wpływu mleka na układ oddechowy. Dzięki tym wynikom kobiety, które obawiają się negatywnego wpływu mleka na układ oddechowy, mogą czuć się pewniej, wiedząc, że nie ma naukowych dowodów potwierdzających to przekonanie. Coraz częściej pojawia się przekonanie, że mleko prosto od krowy, czyli surowe mleko, jest bardziej naturalne i korzystniejsze dla zdrowia niż mleko poddane pasteryzacji. Niestety, choć surowość produktu może budzić skojarzenia z autentycznością i bogactwem składników, liczne badania wskazują na poważne zagrożenia wynikające z jego spożywania. Surowe mleko może bowiem zawierać niebezpieczne patogeny, takie jak Escherichia coli, Salmonella, Listeria monocytogenes czy Campylobacter jejuni. Istnieją opisy przypadków, w których spożycie surowego mleka doprowadziło do ciężkich zakażeń, a nawet do wystąpienia zespołu hemolityczno-mocznicowego u dzieci, co w konsekwencji mogło skutkować niewydolnością
ilością nerek. Historyczne doświadczenia pokazują, że przed wprowadzeniem pasteryzacji mleko było głównym źródłem wielu chorób zakaźnych, takich jak gruźlica, bruceloza czy dór brzuszny. Dlatego też, mimo że surowe mleko może wydawać się atrakcyjne ze względu na swój naturalny charakter, ryzyko zakażeń sprawia, że pasteryzacja jest niezbędna dla zapewnienia bezpieczeństwa żywności. I tak przechodzimy do kolejnego mitu, którym jest przekonanie, że procesy takie jak pasteryzacja czy sterylizacja znacząco obniżają wartość odżywczą mleka. W rzeczywistości proces pasteryzacji polega na krótkotrwałym podgrzaniu mleka do temperatury około 75 stopni Celsjusza przez około 15 sekund, co pozwala na eliminację patogenów przy jednoczesnym zachowaniu większości wartości odżywczych. Badania wykazały, że wrażliwe na ciepło witaminy, takie jak witamina C czy niektóre witaminy z grupy B, np. B1, B6 i kwas foliowy, ulegają minimalnemu obniżeniu. Zmiany te nie wpływają jednak istotnie na ogólny bilans żywieniowy mleka. Nawet w przypadku bardziej intensywnych procesów, takich jak sterylizacja lub produkcja mleka UHT, główne składniki odżywcze, takie jak białko, wapń, pozostają na wysokim poziomie. Pasteryzacja i sterylizacja są procesami koniecznymi do zapewnienia bezpieczeństwa mikrobiologicznego mleka. Chociaż mogą powodować drobne zmiany w składzie witaminowym, mleko wciąż pozostaje wartościowym elementem diety. Ostatnim mitem, który chciałabym rozwiać, jest przekonanie, że mleko odtłuszczone, oznaczone jako 0%, traci swoje wartości odżywcze i staje się jedynie rozcieńczoną wersją pełnotłustego mleka. Choć usunięcie tłuszczu z mleka wpływa na teksturę i uczucie sytości, badania porównujące oba rodzaje wykazały, że mleko 0% nadal dostarcza wysokiej jakości białka, wapnia oraz witamin z grupy B. Te składniki odżywcze są niezwykle ważne dla zdrowia kości, mięśni oraz układu nerwowego, co jest szczególnie istotne w okresie po menopauzie. W rzeczywistości, choć niektóre badania sugerowały, że mleko pełne lepiej wpływa na uczucie sytości, to wyniki badań wykazały, że mleko odtłuszczone nadal skutecznie reguluje apetyt i może być równie korzystne, szczególnie w kontekście kontroli wagi oraz profilaktyki chorób metabolicznych. Podsumowując, najnowsze badania naukowe jednoznacznie pokazują, że większość mitów dotyczących mleka nie znajduje potwierdzenia w rzetelnych danych. Dla kobiet po menopauzie, które szczególnie dbają o zdrowie kości, serca i ogólną kondycję organizmu, mleko, o ile nie występują nietolerancje czy alergie, stanowi cenny element zrównoważonej diety. Jeśli masz pytania, koniecznie podziel się nimi w komentarzach. Pamiętajmy, że zdrowie opiera się na całościowym podejściu do żywienia i stylu życia, a świadome wybory mogą mieć ogromny wpływ na jakość naszego życia. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak uchronić się przed osteoporozą, obejrzyj mój poprzedni film. Kliknij miniaturę, którą widzisz na ekranie. Zachęcam również do subskrypcji kanału i polubienia tego filmu, jeśli uważasz, że informacje były przydatne. Dziękuję za uwagę.